tsawra ai chyu rum wunpawng sha ni e, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni lu la ging ai awng dawm ahkaw ahkang ni yawng hpe bai lu la na matu, rawt malan ai hkrunlam hpe hpang wa ai 1991 ning kaw nna, dai ni du hkra shang lawm ap nawng magam gun lai wa sai hte, matut nna ap nawng gun hpai taw nga ai anhte a ningbaw ningla, share shagan, share ninghkring ni a sumla nkau mi hpe anhte mu lu na re. Shawng nnan e, dai ni, anhte a Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, KIO, KIA hpe woi awn taw nga ai ningbaw ningla nkau mi a sumla ni hpe shawng mu lu na re. Ndai sumla gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, KIO tingnyang up Chairman, Salang Kaba Lanyaw Zawng Hkra a sumla rai nga ai. Tingnyang up malai, Vice Chairman, Du Kaba Gauri Zau Seng. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, KIO, KIA a ningbaw malai, Du Kaba Nban La. KIA dap awn daju, Chief of Staff, Major General Gun Htang Gam Shawng. KIA dap awn daju malai mung rai, maigan kyit hkai ngu ai Foreign Affairs hpe mung lit la woi awn nga ai, Brigadier General Sumlut Gun Maw. Ninggawn amu madu, General Secretary, Brigadier General Doctor Lahkyen Lahja. Ninggawn amu madu malai, Vice Secretary, Salang Kaba Kumhtat Lanan. Hpyen tara rung lit hkam, Salang Kaba Lama Bum Hpan. Hpyen tara rung lit hkam malai, Lat Du Up Jum Lahpai La. Ginjaw hpaji dap lit hkam, Sara Kaba Sumlut Gam. Ndai sumla kaw, hkra maga jahtum de tsawp taw nga ai gaw, Du Kaba Gaw Lu La Awng rai nga ai. Shi gaw maigan kyit hkai du rai nna, ndai sumla hpe America kaw du ai shaloi, State Department shawng kaw gyet da ai re. Ndai sumla gaw, padang hkrunlam majan hpang wa ai aten, 2011 ning August shata kaw gyet da ai sumla re. Ndai zawn e na majan hpang wa ai ahkying aten hta, hpung sara ni hku nna kyu hpyi shaman ya ai hte, padang hkrunlam majan hpe hpang wa sai re. Padang hkrunlam majan hpe magrau grang ai commander 30 kaw nna, ndai zawn e na woi awn kaman nga ai re. Ndai zawn e na, myu tsaw hpyen la ni gaw, tinang tsawra ai dinghku masha ni hte dum nta hpe tawn kau da let, myu hte mungdan hpe makawp maga na matu, shawng lam majan pa de wu hkawm sa wa sai re. Matut nna, rawt malan hkrunlam hpang wa ai ten kaw nna, dai ni du hkra, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, KIO, KIA hpe woi awn lai wa ai, ningbaw kaba manga a sumla ni hpe mu lu na re. Shawng ningnan na, KIO, KIA ningbaw kaba, GOC Lahtaw Zau Seng. Ndai sumla gaw, 1997 ning, 98 ning laman e, KIO, KIA ningbaw kaba, GOC Lahtaw Zau Seng kaw nna, myu tsaw hpyen la ni hpe yu kawan hkawm ai sumla rai nga ai. Nambat lahkawng lang na, KIO, KIA ningbaw kaba, Salang Kaba Maran Brang Seng. KIO, KIA ningbaw kaba, Salang Kaba Maran Brang Seng hte KNU ningbaw kaba, Bo Mya, gyet da sumla rai nga ai. Laika ka sara kaba, Bathil Lena hte rau, ningbaw kaba, Salang Kaba Brang Seng, Pa Jau Bum kaw gyet da sumla rai nga ai. Nambat masum lang na ningbaw kaba, Major General 4 tsup zawm ai. Nambat 4 lang na, KIO KIA ningbaw kaba Lamung Tu Jai. Nambat 5 lang ngu na, dai ni anhte hpe woi awn nga ai ningbaw kaba, salang kaba, Lainyaw Zawng Hkra rai nga ai. Ndai sumla hta, shawng yen dung taw nga ai kaw nna, pai maga de dung taw nga ai gaw, GOC Lahtaw Zau Seng rai nna, hkra maga de dung taw nga ai gaw, Du kaba Lahtaw Zau Dan rai nga ai. Shan hkawng gaw, Shan Nau Jaw rai nga ai. Hkra maga de dung taw nga ai Du kaba Lahtaw Zau Dan gaw, KIA labau hta hpyen gasat ai kaw ningtawn dik htum ai share shagan langai mi rai nga ai. VCS Du kaba Lahtaw Zau Tu rai nga ai. Du kaba Lahtaw Zau Tu mung, majan gasat ai hta grai ningtawn ai hte kajai gumhkawng ai du kaba langai mi rai nga ai. Ndai Du kaba Lahtaw Zau Tu gaw, ningbaw kaba GOC Lahtaw Zau Seng hte Du kaba Lahtaw Zau Dan ni a kanau rai nga ai. Du kaba Lahkang Pan Awng rai nga ai. 1990 ning, sinna hkran, Nang Yung Hpan Sau Majang Seng hpe woi awn nga ai hkying ten hta gyet da ai sumla le, Du kaba Lahkang Pan Awng mung, Du kaba Lahtaw Zau Dan zawn, majan gasat ai hta grai ningtawn ai share shagan langai mi rai nga ai. 1983, 84 laman na, Dailawn Rung Magam Gun ni a sumla rai nga ai. 1978 ning na, Ginjaw Zuphpawng hta kayat da ai ningbaw ningla ni a sumla rai nga ai. Tsawra ai chyu rum Wunpawng sha ni e, ndai zawn rai na, anhte a ji woi ji wa, hpu shawng hpu ba, kahpu kanau, sai daw sai chyen ni, grai jaw da ai anhte a Jinghpaw mungdan, anhte a awngdam ahkaw ahkang, anhte a makam masham hte, anhte a kashu kasha ni, ngwipyaw simsa ai hte sak hkrung lu nna, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, lam shagu hta rawt jat galu kaba wa na lam hpe myit mada yaw shada let, tinang a asak hpe ap nawng lai wa sai re. Ndai ahkying aten hta mung, padang hkrunlam majan pa hta share ninghkring ni law law wa matut nna gasat nga ai ahkying aten rai nga ai. Du daw sai hkraw let, asak sum mat ai share shagan ni hte lagaw lata n rut n ra ni, daw hka hkrat sum mat ai share ninghkring ni mung law law wa she rai mat sai. Dai ni, anhte maigan kaw du taw nga ai chyu rum Wunpawng sha ni, anhte a sai daw sai chyen, share shagan ni a sum mat ai asak, share ninghkring ni a hkaw kau ai sai, daw mat ai lagaw lata n rut n ra, lasaw lasa ni gaw, majoi n rai mat lu ga. Anhte a Wunpawng mungdan shang lawt lu ai ten du hkra, Karai Kasang hte rau myit hkrum mang rum let, matut nna lahpa galai shakut shaja sa wa ga ngu, yawng hpe saw lajin dat ga ai law.